puni o Maui e ike i nā wai ʻEhā oi ka pū o ai luku o ai ehu ka ulana nā wai ʻEhā he ini kini ki mali e o ai he e i ka makanikili o opu o nā wai kolona ia o kuhuaina I ke na I Kalani o Maui I ke paniwai a o iha ke kokolo ka uhiwai o kula ke ka uhiwai a o no ka uka ka apuni oi puni o Maui e I ke I nā wai ʻEhā oi ka pū o ai luku o ai ehu ka ulana nā wai ʻEhā he ini kini ki mali e o ai he I ka makanikili o opu o nā wai kolona ia o kuhuaina ka luna o hale a kawa I ke ia I ka nani ka maha o ka lava aku o I ka nani ke kukuna o kawa ka apuni oi puni o Maui e ike I nā wai ʻEhā oi ka pū o ai luku o ai ehu ka ulana nā wai ʻEhā he ini ki mali e o ai he e I ka makanikili o opu o nā wai kolona ia o kuhuaina e he ia I hoʻi anari o ka nani o ka puali ula he pua maka I ka I Mauia me ka nui o ka lehulehu ka apuni oi puni o Maui e ike I nā wai ʻEhā oi ka pū o ai luku o ai ehu ka ulana nā wai ʻEhā he ini ki mali e o ai he e I ka makanikili o opu o nā wai kaulana ia o kuhuaina ka lana nā puali ki ole a o he no haʻili ki aku I ka nani o ka pua rosinati o ka wehia o kuluʻaina ka apuni oi puni o Maui e ike I nā wai ʻEhā oi ka pū o ai luku o ai ehu ka ulana nā wai ʻEhā he ini ki mali e o ai he e I ka makanikili o opu o nā wai kolona ia o kuhuaina aloha o Maui Oia ua kaulana mauli no. Aloha kākou e nā hoa o ʻiwi TV. Kia ua aku ʻoukou ka poʻe e nana ana mai ia mo ka puni nui o ka ʻoi. Mahalo nui ke ia launa ana me mākou ko o ʻiwi TV. Ia mākou ma ka lihiwai nei o Kaʻelepulu no ke kahi pukana o Mele Ma Ka Lihiwai o iai ke kipa ana mai o keia mau kama a Maui I no hea I ka maka ana nea I ka pepe iau o nā wai ʻEhā no hoʻi. Aloha kākou! Aloha mai. Aloha. E hoʻomaka kākou me ko ʻoukou hoʻolauna ana ia ʻoukou iho. Aloha, o Kamalei Kawaʻa koʻu inoa. O Kalanikini koʻu inoa. O Kahikina koʻu inoa. Aloha mai, Kamaehu Kawaʻa koʻu inoa. Aloha ho mai. Noi ana wau ia oe Kamalei. E moʻolelo mai no keia inoa o nā wai ʻEhā. Pehea I
koho iai no ke aha I ho'oholo iai oia na kainoa o kēia hui. So aia o Nā Wai ʻEhā ma ka mokupuni o Maui. Ma loko o kēia wahi, aia ʻEhā mau ahupuaʻa, oia no o Waikapū, o Wailuku, o Waiʻehu a me Waiheʻe. Ua hana ia mākou ma ia mau wahi, ua kūpono no ke kapa ana ia mākou o Nā Wai ʻEhā. Nani loa ke la. Ike wau o iai ano kamaʻaina ia o kou. Ike wau o iai loʻihi paha ka himeni ana o kekahi o kou ma kekahi ano ʻaʻale paha o ke mele Hawaiʻi. Ka mea mua o ko e koho ana ma nā makahiki ma mua o kēia ano opio mai o ko hoʻokani ana I nā mele ano kaulana I kela pai makahiki o ka reggae no hoʻi a ia mau ano. Akā, kēia manawa ua ano ume ia o ko e imi I kēia hoʻokani a mele ana I nā mele Hawaiʻi. A kuhi ana wau, that draw to want to come together and sing and perpetuate, if you will, Hawaiian music, no doubt has something to do with the fact that all of you come from a really strong hula foundation. Tell me about that. So, me and my brother, we come from the hula lineage of Nina Maxwell, and my mom is also a kumu hula as well, Hiʻilei Maxwell. And being that we have that hula lineage and that foundation, we all come together and have a full circle with their mom as well, as she danced for my tutu, Nina Maxwell. Nani loa. With that, I'm going to ask you to introduce the next mele and this beautiful dancer that's going to join you. So this next mele talks about a beautiful area on the island of Maui called Kanaio, and it will be danced by my mom, Hiʻilei, Kumuhila Hiʻilei Maxwell-Juan. And this song was written by my tutu, Kumuhula, the late Kumuhula Nina Maxwell, for a very good friend of hers. His name was Sunny Kua'ana, and he showed a beautiful area in Kanaio to her, and was very warm, had this warm hospitality, and showed my papa as well, the late Kahu Charles Koluvehi Maxwell Sr. And I hope you guys enjoy this mele called I Aloha I Ano o Kanaio. Aloha ku hana nau olu I ke hae a kamakani aloha I ae I aloha I ano o Kanaio Aloha ku aneha nau olu I ke hae a kamakani
Hana ka puana Aloha ku hana hana Olu olu I ke hahe Hakamakani Aloha ia oe Haina ia mai Hana ka puana Aloha ku hana hana Olu olu I ke hahe Hakamakani Aloha ia oe Oh, brother, today was so good fun. It was a great day of talking with everyone. But now let's eat some leftovers from your gathering last night. You know, the bundled leaves, the dried fish, peppery water, sweet onion, and a little Hawaiian salt. What you want to do is have the leftovers from ikapone, from the big paina with all the dry aku, with the poi, with the chili pepper water, with the Maui onion, with the side action of the Hawaiian pa'akai. That's what you meant to say, right? Without Hawaiian, it's just not the same. Join us by visiting ahapunanaleo.org. Have to be there next time. Elohe mai Yamako Ina keiki o ka punana leo Elo na mai no me mako na leo manu E na nea ai I ke kai o nā mele Punana leo puna hele Ma Mele Ma Ka Lihiwai Ma ʻŌiwi TV Vale no Ina keiki o ka punana leo Aloha ho mai nā ho ʻŌiwi TV. Ke nana nei no o ko ia Mele Ma Ka Lihiwai. Me komako hoa kipa o keia la o nā wai ʻEhā na hoi. Aloha ho mai. Aloha. O iai he mau puolo, Hawaiʻi o ko he mau lala o nā hālau hula I hoʻohanohano ia. Mai ia hoʻokuku o ka mele manaka. Ike wau ua hoʻohanohano pū ia, ke kahi o ko maia poʻaia pili o ko hoʻokuku leo kiʻe. O ia hoʻi ka Richard hoʻopiʻi leo kiʻe falsetto competition. Ia oe Kamalei Kalanikila I ka makahiki 2 kaukani umi kumalima. A pe ia hoʻi ia oe kahikina I ka makahiki ma hope pono mai, ka makahiki 2 kaukani umi kumaono. A ke ia manawa e mele mai ana o kou ia mau mele 2 o lua I himeni ai mai ia mau makahiki. Kahikina hoʻomaka ana me oe, no ke hao oe I koho ai ia nā vili o ia ke mele au I himeni ai ia makahiki. Ua loholeho au o ke hao tamure I himeni I ke ia mele I ke kahi hoʻike. Ua mahalo nui ai no ke ia mele, no kona ike, no kona kaila I ke ia mele. Mele hoʻohanohano ke mele wahipana no ka wahi kaulana no o ka mokupuni o Kauaʻi o ia hoʻi o nā vili. Mahalo nui ma mua pana o ka himeni ana he manaʻo aloha ke ia ke kahi me mai ko mai mako mai o ʻŌiwi TV I ka ʻohana no hoʻi o Ana Kala Richard I aloha nui ia o iai o mako ke kahi I pomaikaʻi I ka launa me ia kanaka nui o ke kalena a me ke aloha ke kahi e mele mai no ia nā vili. Mahalo. Feeling
ia manawa e kono ana mākou ia Miss Aloha Hula e lua kaukani umikumahiku o Kelina Eldredge. E hula ana oia I kahi mele, I ke mele o Pua Ahihi. Me o e ka noi e kahi kalei lili ka a ka aloha me o e ka noi e kahi kalei lili ka a ka aloha he aloha ma ka mai kai hiki mai he ala hone hone ai ko poli he aloha ma ka mai kai hiki mai he ala hone hone ai ko poli he vai vai oe I ka ui ke wa ke hai luna a olani he vai vai oe I ka ui ke ua ke hai luna a olani huli mai no e olu ka I me hana hoi au ai ko poli huli mai no e olu ka I me hana hoi au ai ko poli haina ka
ho'omalolo wiki ana. Ke ho'i mai he mau mele nahe me na hula nani loa hou aku me na wai ʻEhā ma Mele Ma Ka Lihiwai. Aloha mai e nā mamua haloa mai ke kahi au ai ke kahi au aku o keia whai aina. Eia mako na hoa o ka leo ʻōiwi. E launa mai no I keia haʻule lau ma ʻŌiwi TV nei. What did she just say? Stick around, you'll find out. Pumaile. Ka leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326 and online at ʻŌiwi.tv. Kinana nei o kou, ya Mele Ma Ka Lihiwai, ma ʻŌiwi TV, e na nea mai, Mele Ma Ka Lihiwai, e na nea mai. Mele Ma Ka Lihiwai. Aloha mai kākou, eia koʻu makua hine o Luana Kawaʻa, e hula ana ke mele o Hiʻilei. Kumaka kai ke nā o Hiʻilei, Kumapalo hinai a o nā ukele. Kumaka kai ke nā o Hiʻilei, Tupapalo hinai a o nā ukele. Pakele mai au I ka nui manu, Hawala au no kuni hai pio. A ole no wau e roa mai, A he ui vai au no te tuahiwi. He hiwa au nā ka makua, A he lehi ai nā ke pupuna. No puna te alai halia mai, No hoi ta vai lele a o Hiʻilei. Aina ia mai ana ka puana, Kumaka kai ke nā o Hiʻilei. Aina ia mai ana ka puana, Kumaka kai ke nā o Hiʻilei. O Hiʻilei, o Hiʻilei, o Hiʻilei. Keia mau ʻohana nui o ke kalana aloha kāua e Luana. Koʻu hoa keia mai ko māua wā kula nui, mahilo, mahalo nui ko hele ana mai, ka lawe ana mai, ka ʻohana. Ko kāua wā I kamaʻaina ai, a ali loa keia mau keiki. I nui a kane, a nui loa o ke kalana. Ua make wale wau e ike I kou mau manao, o iai he mea hula oi, maa oi I ke iao o ka
ka hoʻike-ike, ka hoʻokani pila, ka hula, no leila loa kou ike, a kuana ike, ma kela ʻaʻao of the music entertainment profession. Aka loa pu kou ike, ma ke ano he makua hine. Ua make wale wau e ike i kou mau manaʻo no kēia mau kane, ale hei mau keiki, aka kēia mau kane. Me ka lako e paʻu nei ma ka hoʻomau, ka ʻimi i ka hoʻola ana i kēia mau mele Hawaiʻi. Hiki no, mahalo nui e ke hoa. E like me kaui o lelo ai ma mua, i ka hoʻomaka ana o ke mele ana, ua hoʻomaka makainoa o Righteous Youth. He hui mele reggae i ke lava. Ua ano noʻonoʻo wau, pono wau i kamaʻilio me ka umau keiki kane. No ka mea, o ka mea nui, oia no ka hoʻomau ana i nā mele Hawaiʻi. Ua hana ia, ua ulu lako ma ka papahana kaiapuni, ma ka halau. Ua noʻonoʻo wau i keia wā o ka himeni ana, pono no e hoʻomau i nā mele Hawaiʻi. No leila ua kuka. Ua haʻi wau ia lako hiki ke himeni i nā mele e aʻe. A kāna e pono e aʻo i 5 mau mele Hawaiʻi. No hoʻokahi mele e aʻe. A ina hiki no, e hoʻomau. A kākoʻo mau wau ia ʻoukou. Oia no ka hoʻomaka ana o ka hui o nā wai ʻEhā. I ke la wā no i hoʻomaka i keia hui puʻulu o mea nā wai ʻEhā. Nani ke la. Mahalo nui loa, ia o lua o ko no hoi ka hoʻolohe ana ia mama no ka mea ua pololei. Kona mau manaʻo a nani loa, maikaʻi loa. He aha hou aku i kou manaʻo ke kahi o nā mea e kahua paʻa i ai kēia mau kane o nā wai ʻEhā. O ke kāhua, oia no ke akua. Ka hoʻomana ana iaia, ka hoʻomaikaʻi ana iaia. Nāna no i hāʻawi mai i nā pōmaikaʻi a pau. Kekahi mea e aʻe, nui koʻu hoʻomaupopo ana ia lākou pākahi, pono e haʻahaʻa. Pela no e holomu ai. Me ka haʻahaʻa, ka ʻoluʻolu, ka hana nui. No leila ua ano hoʻokomo ia kela mau loina i loko o lako i ko lako hana ia ulu ia ana. A no leila nā ke akua, ke kāhua, a leila kela mau loina Hawaiʻi i loko o lako, oia ke kāhua, oia no ke kāhua. Nani wali no. Mahalo nui e Luana e haʻalele paha kāu i kēia manawa noi ana wau ia ʻoukou e mele mai i ke kahi mele e ahu wale ai ke la kahua ʻoukou.
heaven, my home in the sky. He is the fountain of living waters that never shall run dry. Wahi, wahi, ala, makawai ola, himala ole ke kahabai. The angels called him Jesus. He was born mai ka I maoli no mako ia o ko mahalo nui a peia hoʻi ka mahalo ia o ko e na hoa o ʻiwi TV no ka nana ana mai I keia pūkana o Mele Ma Ka Lihiwai me keia mo hoa kipa o na wai ʻEhā a e nana mai no I na pūkana a pau o Mele Ma Ka Lihiwai me ko o ʻiwi TV ma polo kalamu a pau ma ko mako kanela ki ko hoʻe helu kolulua ono a me o ʻiwi TV ke kahi. Aloha. Ke olu olu he hoʻokahi hoʻu mele? Vai a oia la o Maui no la e ka o